Wathi wĩtawa Aume Tũthĩnaw'a nĩ Ĩtomo, Kathekani Boys. Tano nĩ ũmũthĩnaw'a nĩ ĩtomo. Kona mũndũ mĩona kĩveti kĩseo. Ta kĩla kya sano noni wathamba tu saa 7 sya ũtukũ. Ĩĩ, kĩveti kĩseo. Ũyo eyo na tamba. Yo na karo kwa ama kĩndũ. Ha, saa 12:20, katambolika nthĩnĩ wa Zuki, kwa ndienda kuendeea mbee wavu nĩ kana ndikachome. Nĩwendea na uni provoke. Nĩwendea na uni provoke. Na kuprovoke why? Yeah, when provoke why? Aya, ni sawa. Nĩw'o kana mũthĩnaw'a nĩ ĩtomo, yes or no, Stan? By the way, tũthĩnaw'a nĩ ĩtomo na ndiamanya. Kwĩw'a vala ve mũndũũme. Yes, na ndiamanya nĩ kyaũ. Nũndũ ũmũtia nyũmba. Imagine. No yimalenge itino yono kae kaseo. Oh, kashila kala kanini vo. Kala vala makombe. Niko vo. Yeah. Ala makombe nĩ ũla andũ ambĩa andũ kauma. Ndugu yako ni provoke. Kwa wetwa vo kumaluka ũvunza, please. Eko ni provoke mwa. Nĩ kwa wetwa ũvunza na nalika ĩvinda yose aketie shila na aketie na bateka tu vitu vau. Mwĩthikĩĩsye na mũtavye ndũkasikane na masi. Waweta banzeveni, by the way. Ndũkasikane na masi. No, vuku waku waweta banzeveni sano. Waweta vau kwaze yu. Nĩ vanaĩtuĩke wĩta kangi kĩu. Iwe. Nũlikana, ati, nũlikana. Kĩna body nzeo. Wambĩke tawata. Sheila. Sheila, yeah. Mbona ni wozu ndio ula wawete banzeveni sano. Kafiga eight. Na wakitia va? Na wakitia nyũmba. Syũki ĩla twĩ nayo mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ mwĩthukĩĩsya, na nĩngwenda tũtumũane nũndũ iko shida mahali. Na nĩtwĩsĩ nĩ saa ya mũthya ya kwĩnũkany'a, yeah, na wĩsĩ mũndũ akoma vala wĩsĩ. So, tũikwĩnũkany'a. Ũmũnthĩ mũkesa kwĩnũkany'a nĩ Tito. Ĩĩ, kana mũndũ akome vala wĩ kwa oyu. So, pe madam ũnaumie ũshagu mwana Achengo. Na madam ũsu aenda otokungĩte mũũme nũndũ wa story ĩla ũneewie. Sya ũteva kana wethĩte aikala na mũndũ mũka ũngĩ nyũmba ĩla wĩkalaa. Na mũndũ mũka ũsu anavikie kwakya kwakya, a true story. Matamũkĩte kwakya kwakya 5:30. Kwakya mũndũ mũka ũsu nũvikie. What? 5 kyaũ sano. Vala alarm yĩla. Yeah. Vala alarm yĩla. 5, 5:30. Alarm syonthe. Alarm syonthe syĩla. Ĩĩ, vala isyĩla. Underline alarm. Na yu anethĩie matokĩlĩte. Na avika, akũnanganga. Na ana very sure that mũndũ mũka ũsu ũngĩ eva. E nyũmba. E vau nzĩnĩ. Na madam ĩla ũnakũnangie akũnanga, mũũme achungulĩa vana asisya ethĩa kĩĩ nĩ kyaũ? Nĩkyo kyaũ kyũkũnanga saa isu. Nake mũũme asya na ũvingũĩa, mbisũ yeethĩa ngoonĩ. Eethĩa ngoonĩ. Yu asya mũndũ ũsu akũnange, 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 anoe, na ayĩnũka. We. Na yu madam ĩla nake ũnakũnangie wĩthĩa na amekelele yu na masi kwa ũkuvĩ. Ĩĩ. Mũndũ mũka wethĩe kũnany'a mwanga ũkũnany'a, ũkũnany'a. Ndwĩsĩ nĩ a draw attention ya now the neighbors. Ĩĩ. Na yu maumĩlanganga, ndwĩsĩ nĩ kwakya kwakya kĩla mũndũ namba ĩw'anĩe, vu nĩndĩ mokĩlĩte mathambĩte. Kĩveti nĩwĩsĩ nĩ kyambĩĩa, yu eka kũkũnany'a mwango, kyambĩĩa teta. Kũweta ndeto. Neiwe vaa nũtũana, sina inavika na ina confirm nĩw'o. Pingwa kana ngũvĩvĩsya nyũmba, tyo wĩsĩ aka ningĩ. Saa isu ndwĩsĩ asamũkĩtwe asamũka. Ndwĩsĩ asamũkĩtwe asamũka. Na yu ala mekũnza makeaa kĩveti kĩu, vandũ va ũtinda ũvũĩte kelele vaa, vandũ va ũtinda ũkũnanga mwango. Atĩĩa mĩao ũndũ kwaĩlĩte. Madam ũũ aseva, yi mwĩao ona ũmwe ngwatĩa, nũndũ ũsu wĩ nzĩnĩ nũ? Mwĩao nĩ wĩva yu? Ũsu wĩ nzĩnĩ nĩ mũũme wakwa. Nga mũũme namwĩa nĩngĩ athi kwa chief kyaũ? Ũkasaniwa chief ĩ, etethya ata? Na wĩthĩa NDA. So, ĩ, wĩkathi. Wĩthĩa wĩkathi kwa chief. Ethĩa vingũĩwe. Etha vingũĩwe na athi. Yu nake jamaa ĩno ĩnaĩ disadvantage. Nũndũ wa kyaũ? Number one, nyũmba ĩla ũkwĩkala. Ndĩlĩsya ila syĩ vu syĩtw'ĩka ũndũ ũla syakĩtwe, vai ũndũ weyeepa. Ndĩsĩ kana waona wĩ vandũ katĩkatĩ wa nyũmba ũkethĩa tũrumu tũũ self confused. No ũndũ ũmwe na vaa yu twĩ studio. Ndwĩsĩ ndũlikĩla kĩonĩ kĩĩ. Yeah. Ndũthi ũu. Kwongela ndĩlĩsya nĩsyĩkiwe rails ĩ. Nĩsyĩkĩtwe grill kana ĩta ũkwako. Whatever. Kwa kũvĩndũĩka ata, rails nĩ sya valavala. Ndwĩ ũndũ wĩka ata. Syĩtawa guardrails isi sya valavala. Guardrails. Wasomea Makueni cha? Makueni. Girls. Makueni ka kajinga. Withdraw. Wendao, kawe mandate. Aya, yeah, tuendelee. So, yu wethĩa jamaa isu vala yĩ yu. Ndathi na mbee, na ndathi na ĩtina. Ĩĩ. Na mũndũ mũka eva, e vau nzĩnĩ. Na kĩveti kyake kĩvunza. Kĩmo, kwanza yu kĩpuĩte mwango mbaya sana. Yu mũtumĩa ũno ũkũselewa nĩ wĩanĩ. Ndesĩ ekata, aibu, you can imagine, plot nzima, sano. Nĩkwate kapapala wĩyu ena notice ya ũthama. Obvious. Ndũsumbwa maneko. Obvious, eh. Ũkongamĩla vau. Eh, no nĩ kuma mpaka plot nĩ kwĩkĩtwa va notice ma, va ikelele sya itana nĩ mũthenya na. Sya nĩ kĩndũ, nekaanĩkwa kwanza. Notice. Na waita kuwa mu. Kwĩkala plot nĩ kwĩkala. Au me andũ meke ibiti make nyũmba syo. Na waita kuwa mu. Eh, kwĩ andũ meke biti. Mũndũ aketa nyũmba yake. Ano, awete. Ngwĩkwe ũtũlikĩle. Please, ekala vau. Ndivatilikĩle time. Anaambia, ati plot ina area Mũkisii. Ona ngũvoya ti Mike, by the way. Ekala vau sana. So, eka twende. Ndũkawete kĩndũ kĩngĩ. Ndũkawete kĩndũ kĩngĩ. Ndakomboa. Ngũvoya ti Mike sana. Kwa yu katika kĩlingisi kĩu kyonthe. Pavika vandũ yu. Kĩateka. Amũa osa kĩveti kĩĩ nĩ kana akĩtulize. Na akĩtuliza yu ndwĩsĩ nĩ manambĩĩe ũneenwa, o kũneenwa. Ũkavika vandũ jamaa, ĩ Yesũ we majamaa ala angĩ. Yesũ vingũa. Na yavingũa, kĩĩ kĩna nzini kĩtumaa kyathi. Ndwĩsĩ ũngĩ nĩwoswe nĩ kĩateka va atulizilwe vo. So yu avingũa, nũkwona? Na we jamaa kama kawaida. Imagine ũndũ kĩnasembete. Na we jamaa kama kawaida. Amina ũvingũa, we asya we, ananyĩte Milton owĩo, na ningĩ we akoma, ndekwĩw'a. Ndekwĩw'a. Mwango wĩkũnangwa. Tingĩ ti ũsu nũmwĩtetea. Yes. Wĩsĩ ona ũka vethĩwa wasiwa vana ti nyosu. Tũyĩtĩkĩla. Yeah, so jamaa eka. Yu sano, ĩĩ nĩ issue tũthete twĩneenea vaa kĩtindonĩ kĩla ĩvinda. Andũ malete syũkĩa mũthemba ũsu. Nyona suo, ndikwenda tũkũlany'e ĩ. Ĩtomo nĩ kyaũ yamũemeie? Ona ndikwenda tũkũlany'a, ethĩa ndũkwanĩwa wĩleo ũmwe tũkekala nake Ilovi wake. Mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ nenda tũkũlany'a atĩ mwana Chengo. Yo nĩ wailu. Nĩ wailu ũmũnthĩ etha nĩwĩsĩ kana kwa ngelekany'o Katanu nĩ mũtwae. Na ũkwĩthĩa vaa wĩa nĩwĩsĩ nesa ki kana Katanu atindaa na Bonventure na me maũndũ moo maendeesya. Nĩ wailu yu Western wambĩĩsya ũkũnĩa mũũme Katanu wĩmwĩa mũkau kũu wĩanĩ atindaa na Bonventure. Is it advisable? Is it wise? Nũndũ yu kĩveti kĩĩ kyo kĩnakĩtie ũtavw'a. For your information. Kĩveti kĩĩ kĩnakĩ, yo, ndienda tũkũlany'a ũvoo wa mameni. Nĩ mameni twamũtavisye ũndũ ũla tũtonya ũmũtethya. Ũmũnthĩ nĩenda ũweta, kũkũlya atĩ sano. Nĩ wailu sano suonye natinda naku kuya makĩndũ na mali. Nevitho ũu ngakũnĩa kĩveti kyaku ngakĩa vala wĩ ũkwatĩĩe kalo. Kakaro nũngwatĩĩe. Ĩ, kana kalo nũkũkwatĩĩe. Is it wise? Is it advisable? Mũtwaano yu sano nũkwona we ũtiũngama ĩngĩ. Ona twasĩ no ũu nĩmanavingũa na mekalany'a. Waweta kau ĩ. Andika kanandĩkĩtwe atĩ, jamaa ũngĩ akũnĩa ibese yake. Ita ndikũnĩa itwa ta Mkamba, Mkamba mjanja. Ibari Mkamba ũkavaa vala vandũ vetawa Onai. Nĩona demu yaku yĩna jamaa ũngĩ. Amũkũlya, ai jamaa ũngĩ. Ailyĩ ata? Nĩ mũasa na nĩ mwiũ. Amwĩa atĩ, ũsu kotewe mũũme. Ngai wate. Amwĩa wandelemye, ũsu tiwe mũũme. Kwa hiyo na wĩkũnĩa mũndũ simũ, mũtave simũ. Nĩ wailu suone wĩsĩ na maũndũ aa. Na ti maseo sana. Ningĩ tuone na tondũ ũseo. Ti maseo. Tu, kũtwaa nĩ kũthũku sana. Kũtwaa nĩ kũthũku. Kwia naĩ kũthũku. Eh? Kwia naĩ kũthũku sana. Na kwa ala makaĩ, mwatiie aka masũvĩe mĩsyĩ, na we woka kũũ na we, wethĩa ndũmĩa wĩ weka, wosa ũngĩ wĩkala, mwĩkaa nesa, mwĩkaa mavĩtyo. Yes. Na ndikwenda ona sana tũneenee kĩu. Nenda tũkũlany'e atĩĩ, ũmũnthĩ woona mũnyanya waku katha, nĩwĩsĩ nesa ki Mkamba mjanja, we nĩweeyanie. Nĩwaĩlĩte oneka ũyosea kĩveti simũ, ũkũnĩe kĩveti kyake, ũmwĩe, "Madam, ndũke Ilovi ũsũvĩe mũsyĩ waku. Madam, ndũke Mombasa, nĩveke." Nĩwaĩlu sana. Nĩngwenda ĩwe kuma vala wĩta mũndũũme mbee. Nĩwaĩliwe. Nĩsĩ. Kana nĩwaĩle ũkilya akemanyĩa newe. Nĩsĩ kĩndũ kĩmwe. Ndwĩsĩ kana nĩ kũtwaana kana nĩ kũiana. Twasye o ala yu wĩsĩ nesa kana we mũndũ ũsu nũtwaanĩte, na labda nĩ beshte waku, kũu nĩwĩsĩ kana we ũsu ndaatwaana ĩngĩ, ũũ nĩwakwia. Yo kwa ndũmĩe nĩ mũsunge mboka. Ngũnena ĩwe kuma vala wĩ, by the way. Is it wise? Kwa ndũmĩe ngasungae mũka. Issue ya kĩveti kyaku nĩ issue syenyu mwĩ elĩ. Amba manya kĩndũ kya mbee. Nũkũnĩa kĩveti kĩu simũ, no yananga mũsyĩ ũũ. Either ũwanange wĩsĩnthĩa ũũ andũ vayii, patiwa kĩtindo, kana ũwanange matiane. So, nye ndikona yĩ waĩlu. We wona yu, ona na metho maku nũikilya. Maisha maku nĩ mao. Nĩ maku. Nũndũ yu to ũnakũna simũ yasya, "Ai, nona demu yaku na jamaa ũngĩ." Imagine. Amkũlya. Nĩ mwasa. Kamwe nĩ mwasa. Nĩ ngũwe na ĩ, ndikwenda ũthekea vau. Ame, asi, usikate mume. Kwa kata mbosoma comment va. Page nitũ ya Facebook. Tũnomanya kana nĩ wailu. Nũmanie, yu ndũ yu sana wenda ũmbĩa vaa ve mũsyĩ. Eh? Yu meelĩ wenda ũmbĩa vo ve mũsyĩ yu. Aye, vaingwa. Ona twasye nĩmetanie ũwekeo. Vo vaa ve mũsyĩ sana. Yu mũsyĩ ũnĩ, ona metanie ũwekeo, nĩmekwĩkĩania, kana maemekũĩkĩania. Yo, i mindo, i relationship nĩyapĩndũka. Onetha manendanĩte ata. Nĩyapĩndũka. Onetha trust naili ata. Take it from me. Nĩyapĩndũka. Haya, shabiki ũmwe wĩtawa Lydia Mũsenya aĩtye, vaa nĩ vala vavikwa, aũme tũmwĩtaa ngiti nũndũ wa tabia nthũku. Isu nĩ comment, by the way. Nĩendaa comment, lakini nalilikana ngila sya comment, mwiko na screenshot, mwĩtũmĩa kĩveti kyakwa. Mbĩa, ũkũmake. Mũndũ wa Jesus, Nike.